Archivonan en prinsipio ta sumamente importante pa un pais, ya ku akinan ta unda ku nos ta warda, bo por bisa tur e materialnan históriko, dokumentonan, archivonan na promé instante di gobièrnu, pero tambe nos ta mantené òf tene e archivonan di otro instansianan partikular, por ta personanan, pero ku e meta pa hasi nan aksesibel pa no solamente e investigadornan, pero tambe pa tur esnan ku ke sa un poko di historia di Aruba, hende ku ke sa algu di nan mesun famianan, semper nan por bin buska nan kinan. Pero di otro banda nos ta konsider'é tambe komo e memoria di e pais mes. Dus na unda ku tur hende nos memoria nashonal ta wòrdu wardá, konservá i Manera mi ta bisa e mester wordo comparti cu hende, dus no tin sentido pa bo djis wardele anto lag'e hinca den depositonan, pero nos ta purba na presenta esakinan. E archivo mes a wordo institui na aña 1994, prome cu esey e tabata parti di e loke nos ta yama Archief en Registratuur cu a bira bid, Bureau Interne Diensten, pero cu tempo na 2004 nos a bira un archivo nacional. Ku un toke un poko mas amplio den sentido ku nos no ta solamente inkliná pa warda dokumentashon di gobièrnu pero tambe di otro instansianan i tambe personanan. Pero si nos bai bèk den tempu e archivonan aki a wòrdu kreá desde ku tin gobernashon. Nos dokumentashon mas bieu ta di diesocho dieseis, ta e tempu kolonial ku nos tin un gran kantidat di material aki trasnan. Si nos bay papia di historia di archivo, di un banda ta loke nos tin akinan, pero tambe nos mester purba di localisa na unda tin otro informacionnan pasobra nan tur ta yuda crea e historia completo y den e cuadro ey tambe ta unda cu nos cu tempo nos a bin ta hiba e maneho pa purba. Nos ta yama e mapping, dus lokalisá nos archivonan i purba na trese nan, por ta no físikamente pero tòg den forma digital i presentá nan na e komunidat. Papia di kantidat, nos tin e parti históriko ta data di diesocho diesseis en prinsipio i e ta bai te ku diesnuebe ochenta i sinku. Ta e periodo di status aparte. Tambe nos tin diferente documentonan cu a drenta despues, pero cu ainda nos tin cu caba di inventarisa nan. Banda di dje nos tin di particuliernan, manera nos ta yama e gewoon e hendenan cu ta trece nan material kinan. Cada tanto tempo nos ta haci un apelacion na e comunidad Pa nan no tira nan kosnan afó, pero chèk ku nos promé, pa nos tuma un desishon huntu ku nan si ta tira nan afó. Pa si si tin material den nan ku tin balor, nos ta nos ta wele pa tuma nan. Denominashon di archivo ta en general esaki, ku tur material ku ta poseé informashon ta wòrdu konsiderá komo un archivo.